Engelli uşaklara deyni merkezdä terbiya edennärlän üüredici hem kinetoterapevt zanaatları geçirerlär. Uşaklarda olêr kolaylık biri-birinnän tanışmaa hem serbest vakıdı geçirmää. Gelerlär biri annelärnän, ilk sıra deyni biz yapêrız o diagnostika onnara, yapêrız onnara bizim programamızı, angısınnan soglaşatsa olêr, nu, analar. Biz заключать ederiz onnarın nicä bir dogovor, что onnar isteerlär gelmää bizimnän burada çalışmaa, olsun uşak burada, ţentrada. Zanaatlar herbir uşaa deyni individual geçiriler. Kurulêr grafik, angısını herbir üüredici hem ana esaba alêr. Şindiki zaman hertürlü reabilitaţiya lääzımnı, nicä güüdeyä, ölä dä fikiri ilerletmää deyni. Sade becerikli üürediciylän belli olacek diişilmeklär. Kimdä var skolioz, kimdä var DЦP deyni uşakta, kimdä var autizm, kimdä var тугоухость, kimdä reç, nu, pek слабенький, da biz savaşêrız, ani kolvertmää birazçık lafı uşaklan, sevineräk, oynayarak, zanятиейлän, kiyatlan yazmaklan savaşêrız onnara yardımcı olmaa, ani o uşakta çıksın o laflar. Merkezin direktoru nışannêêr, ani ne kadar erken ana-bobalar danışaceklar merkezä, o kadar hızlı belli olacek ii çıkışlar. Şindiki zaman reabilitaţiya merkezinä uzman etişmeer. Onnar yardım edeceydilär taa çok engelli uşak reabilitaţiyaya kabletmää, nışannêêr Lübov İvançeva. Хотелось бы, конечно, как можно больше времени провести здесь, ну, иметь для этих детей, но для этого нам, конечно, нужны ещё специалисты, которые могли бы тоже нам содействовать. Это ещё специалист, как логопед. İstärdik taa zeedä uşaa yardım etmää, ama yok o kadar vakıt hem o kadar uzman. Logoped lääzım, çünkü var uşaklar, angıları prost lafederlär, hem taa soţial uurunda üüredici. O bizä pek yardım edeceydi. И 20 детей или 30 детей как бы охватить мы не можем, скажем, как одному человеку. Поэтому нам нужны ещё люди, кадры, которые могли бы нам тоже в этом ещё быть как в команде и работать. Umut verän merkezinä 36 uşak Çadır dolayından hem yakın küülerdän gezerlär. Marina Topal, Mariya Statova, Svetlana Dimitroglo, Vladislav Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.